wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa adana nafa'na bihi fid dharain. Rabbi yassir wa la tu'assir khair. Ya Fattah ya Alim. Fala haula al-aqabadus salis wa hiya aqabatul awaid. Bermula aqabah yang ketiga, dan itu aqabah awaid. Awaid penghalang nak ingat Tuhan dalam ibadah. Kemudian lazim di atasmuhi orang yang menuntut ibadah, orang yang pengen ibadah, pengen beramal ingat dengan Tuhan, dengan Tuhan berkuasa, Tuhan mendengar, Tuhan melihat, ya. Ringan dalam ibadah. Telah memberi taufik, memberi kesuksesan akan di kamu oleh Allah, dan akan kami dengan menolak akan hawaid ini, dapat nolak dan menolak penghalang dan ingat Tuhan itu, yakni akan yang menegakkan ibadah. Menolak yang menegakkan ibadah, menegak ingat dengan Tuhan dalam beramal. Kalau dengan Tuhan beramal nama bukan ibadah. Jadi beramal semayang, beramal Quran. Kalau ingat dengan Tuhan, ini beramal ibadah jadi namanya. Sehingga betul, yakni tetap ibadatmu. Maksudnya telah kami sebutkan dia bahwasanya yang menegakkan betul ibadah itu, betul arti benar ibadah itu 4 perkara. Pertama, nak benar ibadah itu dunia itu yang merusak ibadah. Maksudnya yang menolakkan dia itu sungguhnya yaitu dengan sunyinya, dengan disunyikan daripadanya. Dan zahid yo nak sunyi mesti zahid. Zahid itu ngambil apa yang perlu dunia itu untuk keperluan pula. Zahid dia padanya dan sungguhnya lazimi akan kamu zahid. Lazim akan kamu zahid dan bersunyi itu apa bukan bersunyi karena 2 perkara. Salah satu daripadanya supaya dapat istiqomah. Kalau kamu zahid dapat istiqomah bagimu ibadah, istiqomah bagimu ibadat. Dia mulai dari apa yang dibuat untuk beramal, sampai ke ujung ingat dengan Tuhan. Atau kalau zahid bolong-bolong, tembok ingat dengan Tuhan dan membanyakkan dia. Maka wasanya gemar akan dunia itu. Kalau ada geram dengan dunia itu, kepengen dengan dunia itu, membimbangkan di kau. Korban ingat Tuhan, ingat dia itu bimbang ini.
Adapun zahir kami, maka dengan menuntut ibadah, ada dua zahir. Zahir kamu nu wajib Tuhan, dan adapun batin kamu maka ya dengan kehendak dan khobaran hati. Cerita hati ke mana nak jalan dunia, ke pasar, ke kebun, ke mana pergilah. Ini batinnya. Dan keduanya menegakkan ibadat. Itu kalau batinnya lah kulu kili, tak ada ibadat lagi, tinggal beramal lagi. Maka rasa nafsu itu satu, diri kita satu, dan hati satu. Ada saya kok, maka bila membimbangkan dengan sesuatu, putus, ingat daripada yang lawannya. Kapan ingat dengan dunia, tak ingat lagi dengan Tuhan. Kalau ingat dengan Tuhan, lupa dengan dunia. Dan bisa itu kedua dia ingat. Awak sekok je mak. Dan umpama dunia dan akhirat itu seumpama dua orang bermadu ke bini dua ya. Jika engkau redokan salah seorang tenang dengan bini sekok, memarahkan yang lainnya, tentu tidak suka yang sekoknya. Tidak bisa disayangi keduanya. Dan bahasanya adalah keduanya itu seperti masyrik dan maghrib. Jihad masyrik dan maghrib. Jihad masyrik kan tempat matahari timur, maghrib tempat matahari tenggelam. Kan jauh badamnya itu dengan qadar barang yang cenderung kepada salah satu daripada keduanya. Paling engkau daripada yang lainnya, tentu dah bisa diadam ni bahan yang jauh. Kalau paling kok kali jangan paling kok tinggalkan dia. Adapun membimbang akan dia pada zahirnya. Kok membimbang dah orang kok hajin lah semayang dah tinggal. Nanti mah pikirannya kok masih mengambingkan nafsu. Maka soalnya telah riwayat daripada Abi Darda radhiyallahu anhu, katanya telah aku qasad, telah aku tuju bahwa aku hendak mengumpulkan antara ibadah dan berniaga. Dia ingat dengan Tuhan, kau nak berdagang, nak maju dagang, maka tiada berhimpun dan nak keduanya. Maka aku berhadap di atas ibadah dan aku tinggalkan tijarah, yakni berniaga, berdagang. Jadi pasti putih saya kau tidak bisa nak jual keduanya. Kalau pilih ya bakal menato awak bayo bakal ya heran lah. Dan daripada Umar radhiyallahu anhu wasallam berkata, yo jika ada keduanya, dunia akhirat tu, ini kedua, yakni dunia dan akhirat berhimpun keduanya bagi seorang yang lain daripada aku,
Tiada dapat ngumpulnya misalnya. Ini saya berhimpun keduanya bagiku. Nanti kalau orang dapat, aku dapat. Nah, jadi nyatanya aku dah dapat, orang tak dapat. Barang yang bagiku, barang yang diberi Allah Ta'ala akan diaku daripada kuat. Ini kuat tujuan dan lembut. Tujuan kuat lembut berarti murah ngalah, murah ma'ami. Maka bila adalah khabar yang demikian itu, maka aku pilih. Pilih akan yang kekal, dan aku buang yang anak, yang binasa, yang bakal tinggal. Ya, buang. Yang ini aku ambil akan akhirat. Akhirat yang kekal itu aku tinggalkan dunia yang fana, dunia yang binasa, yang bakal hilang kalau. Dan ada pun yang membimbangkan bagi hati, dan yaitu batal karena tempat berkehendak bagi barang yang diriwayatkan daripada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Bahasanya bersabda, yo, man ahabba dunyahu adarra bi akhiratihi, adarra bi akhiratihi, wa man ahabba akhiratahu adarra bi dunyahu fa'asaru ma yabqa ala ma yafna. Bahasa kasih akan dunianya memberi mudarat. Kasih itu memberi mudarat dengan akhiratnya. Rusak urusan akhirat. Nah, ada betul jadinya urusan akhirat. Masuk kasih akan akhirat memberi mudarat dengan dunianya. Nah, artinya kalau awak kasihkan akhirat, dunia tak ada maju, mundur. Apa? Orang apa pagi nak belanja, awak lagi duduk beramal. Buka lagi orang sudah banyak kalau jadinya dah laku gitu. Maka memberi bekas kamu, mengutamakan kamu barang yang kekal di atas barang yang fana. Dulu kan, maka nyatalah bagimu bahasanya bila membimbangkan zahirmu dengan dunia dan batinmu dengan kehendaknya, dengan kemauan mana nanti yang kuat macam tu. Terus itu fikir, maka tak ada mudah bagimu ibadah dengan hak wajibnya secara caranya tak ada bisa. Dan ada pun bila zahid engkau padanya pada dunia, maka dapat selesai engkau daripada zahir engkau dan batin engkau. Nah, jadi opo akhirat memang di dalamnya akhiratnya lah, jadi akhiratnya lah jadinya. Mudahlah bagimu ibadah akan haknya, hak itu ibadah. Itu namanya mempernokan hak ibadah. Tetapi menolong akan dikau segala anggota atasnya. Nah, jadi
segala apa yang kita pakai hak milik Tuhan untuk ibadah itu nulung kalau kita jadi dalamnya tu. Sungguhnya diriwayatkan daripada Salmanul Farisi, itu orang Paris ya. Kau umur panjang kau, mulai dari zaman Nabi Musa dulu. Sampai Nabi Isa, sampai Muhammad. Aku Salman Farisi kok mati di zaman Muhammad, mati perang. Muhammad telah perang lagi. Beribu tahun umur. Bosnya berkata yo, Salman Farisi, hamba itu apabila zahid yo di dalam dunia, teranglah hatinya, bersinar hatinya dengan hikmah, dengan ilmu hikmah, didapat ilmu hikmah, dan menolong segala anggotanya dengan ibadah. Itu kalau zahid. Dan perkara yang kedua, daripada dua perkara yang wajib ia zahid. Wajib iaitu zahid di dalam dunia. Kita kok pertama zahid daripada yang haram itu. Ngambil yang haram. Belum itu, kalau zahid daripada yang halal, itu bau. Walaupun halal atau ada arti guna, pengambil. Nak lepas pendinding belah. Nanti satu sangkun belah. Padahal benda itu bakal mana yang mengumpulkan lebih itu ditanggungjawabkan di soal pertama, soal dapannya halal tidak ya, itu soal bersih tidak bersih dan kotornya. Banyaknya jadi bersiap. Kalau kita ngambil sekadar yang nak terguna lah tu, yang dapat hidayah, itu dah tanya dah. Kena suruh dia ambil tu, suruh Tuhan. Kalau yang untuk disimpan, digantung, di apa, ya, itu dah ada suruh memang kalau halal dah ada balik tegah itulah pula. Awak mawak pada masa berat-berat tu, orang enak belengang. Mana yang bakal dikosoalkan berbawa kalau pada pasar dekat di leher, di bahu, di kudu. Karena keduanya bahwasanya membanyakkan harga, meninggikan nilai, nilai amal, gedang kalau amal, harga amal. Bang, ikhlas itu dan membesarkan qadarnya, meninggikan pangkat qadar dan memuliakan dia, jadi memuliakan dia. Kalau zahid jadi mulia, maka setelahnya telah bersabda Nabi alaihi salatu wassalam,
rak'atani min rajulin alimin zahidin qalbuhu khairun wa ahabbu ila Allah ta'ala wa ahabbu ila Allah ta'ala min ibadatil muta'abbidin ila akhirid dahar abadan sarmada ini 2 rakaat daripada laki-laki yang alim lagi yang zahid hatinya lebih baik, terbelok dan lebih kasih kepada Allah Ta'ala daripada ibadat orang yang beribadah hingga akhir masuk. Kedua kan cuma kok kumpulkan ibadah orang yang tak ada zahid, dia 2 rakaat sama selok. Yang 2 rakaat itu dia bandingkan orang yang tak ada zahid itu kumpulkan galonya. Akhir semasa dan semasa itu salah lamun. Maka apabila adalah ibadat itu mulia iyo dan banyak, dengan demikian itu maka sebenarnya bagi orang yang menuntut ibadah, menuntut pengen melakukan ibadah, bahwa ia zahid lain dalam detik zahid akan dunia dan ia bersunyi daripadanya pada dunia. Ini nutup lawan. Kalau dunia tutup lawan. Akamnya tak pengen, mikirnya tak pengen. Nak pengen akhirat. Mati dah kan dia tu. Awak nak cari kau nak mati dia dah lah. Dah kan ada orang dia sayang Tuhan mati dah makan. Sedangkan orang kafir bagi makan. Maka jika engkau kata, engkau bertanya, apa makna zahid? Apa makna zahid padanya? Dan hakikat yang demikian itu zahid. Sebab benar macam mana? Betul maka ketahui olehmu, kosan zahid itu pada ulama kami, menurut ulama soal Saufi itu, rahimahu rahmatullah, 2 zahid, 2 bagi. Satu zahid yang makdur, yang ni kuasa bagi hamba nak muat bisa lah muat kalau tak. Dan kedua zahid yang tiada kuasa bagi hamba, artinya di dewek arti itu nak muat dah tukang. Maka zahid yang kuasa bagi hamba itu 3 perkara. Pertama, meninggalkan menuntut bagi yang makut daripada dunia. Tak ada cari dah. Kau yang menyanyi kau. Dia bergantung dengan Tuhan. Lah orang kau lah taman di tauhid kau. Tak ada di tauhid kacau. Bagi makhluk daripada dunia, yakni meninggalkan menuntut, mencari, berunding, berusaha yang tiada, yang tak ketik.
Ya, berada tinggi dah. Yalah aku pinjaya, kau dah nanti dah. Pinjam. Dan kedua, menceraikan pada himpunan yang ada padanya. Perkumpulan yang ada padanya. Dan ketiga, meninggalkan anaknya dan ikhtiarnya. Nak cari tinggalkan, sampai ikhtiar. Tinggal lu, ikhtiar. Tinggal gua. Nyau. Kalau lah tinggi macam tu, ya kita kan nak lihat orang, nak buning. Kau orang lah tinggi, dia lari dari dunia. Kau heran tu, dunia ikut dia bakal kau. Kalau kita fikirkan dengan keadaan kita kini tu, kita lagi mencari dunia lari. Jadi kalau fikir tu mati. Dan ada pun zahid yang tidak makdur bagi hamba itu, maka tersejuk. Tersejuk pada hatinya daripada dunia. Kalau angan nak nyalan lagi kau sejuk. Nak angan bau nak nyalan kan, bau nak hidung kan. Sejuk aja. Pada dunia bagi orang yang zahid. Kemudian adalah zahid yang ada kuasa. Yang ada kuasa bagi hamba itu mendahului bagi zahid yang tiada makdur bagi hamba itu. Maka bila mendatangkan dengan dia oleh hamba dengan tiada menuntut barang yang tiada padanya. Dalam pernah ada lah. Wah, dah kecil. Hai. Nak berak. Dan bahawa diceraikan, dipisahkan barang yang ada padanya dan meninggalkan dengan hatinya berkehendak akan dia. Itu nang ada kalau kau lebih apa mati orang itu. Dan memilih akan dia sebab takut akan kebiasaan mampu sakai akan dia, demikian sejuk hati daripada dunia. Takut akan kebiasaan cuma mampu sakai, ada tersako dia takut tu. Artinya kalau mati dah tinggi tinggal yang Nabi tinggal beras sekantang. Itulah karena Allah Ta'ala dan karena besar pahalanya. Dan inilah pada aku yaitu zahid yang hakiki, konon zahid yang sebenar-benar. Jadi yang depan kau
wali-wali kalau kau dapat nu yang hakiki. Kemudian ketahui olehmu Allah. Nanti Gimana macam? Gimana macam? Zahim itu pilihan nanti itu kan. Ada bahasa ada pakai istilah ya. Iya, pilihan. Kalau sakit guru ada ikhtiar nak berobat. lagi. Dekat pilihan. Negah. Negah. Ano nak masakit dia tak mustab. Masakitnya tu mana kena. Bis. Wabi ni tidak an kepada dari karimah an Allah maafkan ilman nafi qabbalan rizqan halal Rabbana atina fid hasanah wa qina hasanah wa qina adzabannar wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Habis. Habis.